Dvni rø vdu we gvray mòngkà Luka lèga 8 to 1 kèní 10 hø. Sìrdù pè dvzømshú dvbv̀nò we. Yesu í nø bashà rìí táò yv́ngø kà yarì shvngbe shø̀n dv́ng bǿà kvt Kapenu mvrìng svng dìá mì. Wekvt cìlcè 100 upshú du pè ang shúngshì we vshuq tiq pè nø zà nø tvnene shìlv́m dv́nshìe. Angí Yesu mòng tá bǿà kvt Yuda vsvng shaqré shaqtvng rì dvzv́rò nø Yesu dì rà weí ang vshuq pè gø̀nshaq dvchutnalv́m røtshìe. Yesu yv́ng angmaq tuq ráì nø ang svng kùrshì sórí nàí ang svng dvbv̀nò nìnø ang nø dvbv̀n vpǿe. Pàwálv́m wani ang nø nøngmaq dvcì svng shúngshì nø júrøt chø̀m gø èwáaq yv̀ngshà a lòe. Wekvt Yesu nø angmaq nvng tiqdø dìá mì. Wechø̀m kèní kadv́ngte màrúm yv́ng tuq ráì ke cìldù pèí ang rvmná rì dvzv́raq nà nø vl dvzv́rò we nø vkàngpèá dvshá mèwáshì rà ni pàwálv́m wani ngà chø̀mrú gùng lvpvng nà gùnglv́m nø ngà màpǿng. Wervtnø nà yv́ng svng dìlv́m gø ngà nø màpǿng. Wvng dvdvmshø̀ng rvtnø nàí katiqkacè shǿn dv̀ng èwàò. Wekvt ngà dvzømshú pè nø bv̀nv̄me. Kadø íe wani ngà gø vsvng vmíng vkvng lv̀ngpv̀ngø vl we vsvng ǿnge. Ngà lv̀ngpv̀ngø cìlcè v̄le. Wervtnø ngàí yapè svng èdìvm v̄lò nø ang dìvme. Kupè svng èdìra v̄lò nø ang dìrae. Ngà vshuq pè svng yalùng èwàò v̄lò nøng gø angí wàòe a lòe. Kà yarì Yesuí tá bǿà kvt cìldù pè svng vtit lúngì nø ang mèpvng cv̀naq nà vsvng luksuk rì kaq lv̀m poshì sórí ngàí namaq svng v̄la nìni Israel dvcì dvhø̀ taq dvng kv́mnøt yadv́ngte te we nø tiq gǿ gø mvyv̀ng dárò a lòe. Dvzv́l aqnà rì nø chø̀m svng vtv́ngá mì kvt vshuq wepè bv̀n dárì we svng yv̀ngòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray laq shvmv̄nnøng.